Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bu videomda hemen herkesin kullanmış olduğu flash belleklerle ilgili olarak flash belleklerde ortaya çıkan bir sorunun nasıl çözüleceğini bu videomda ayrıntılı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Eğer siz de hazırsanız hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar öncelikle USB ile ilgili sorunu anlatmaya çalışalım. Elimde 32 GB'lık bir USB flash belleği var. Bu flash belleğin sorunu bilgisayara taktığımız zaman, bilgisayarın USB kısmına taktığımız zaman flash belleğin ışığının yanmasına rağmen bilgisayarda herhangi bir flash bellekle ilgili olarak bir dosyanın gelmemesi veya bilgisayarın menüsünü tıkladığımız zaman orada görünmesi gereken flash belleğe ait simgenin görünmemesi. Sorunumuz bu. Yani kısacası biz bilgisayarın USB bağlantı bölümüne flash belleği taktığımıza rağmen sorunumuz bilgisayarda flash bellekle ilgili herhangi bir flash belleğin takıldığına dair bir ibarenin gelmemesidir. Aslında arkadaşlar bu sorun çok büyük bir sorun değildir. Nereden anlıyoruz bunun büyük bir sorun olmadığını? Birincisi, biz flash belleği bilgisayara taktığımız zaman USB bölümüne takar takmaz normalde flash belleklerinin hemen hepsinde gelen flash belleğin takıldığına dair ses şu an elimizdeki flash bellekte gelmesine rağmen bilgisayarda herhangi bir simgenin gelmemesi. Bununla beraber flash belleği bilgisayarın USB bağlantı kısmına taktığımız andan itibaren flash bellek üzerinde bulunan ışık belli bir süre yanıp sönüyor. Daha sonra da ışığı yanık bir şekilde sabit kalıyor. Biz buradan anlıyoruz ki flash bellek çöpe atılacak bir flash bellek değildir. Sadece ve sadece yazılımsal hatadan dolayı bu flash bellek açılmıyor. Şimdi bilgisayarımıza USB yani flash belleğimizi bilgisayarın USB bağlantı kısmına takalım. Evet. flash belleğimizi bilgisayarın USB bağlantı kısmına bağladık. Arkadaşlar genelde flash belleklerde bilgisayara takar takmaz genel flash belleklerin hemen hepsinde bu şekildedir. Bilgisayarımın sağ kısmında bir simge gelmesi gerekirdi. Gelmedi. Ya da bilgisayarımın masaüstü kısmında buraya dosya seç menüsü gelirdi. O da gelmedi. Veya bilgisayarımı tıkladığımız zaman şuralara bir yerlere flash bellekle ilgili şu yereldeki gibi bir simgenin gelmesi gerekirdi. O da gelmedi. Yani bizim buradaki sorunumuz öncelikle flash belleği taktığımızda herhangi bir simgenin gelmemesidir. Şimdi biz bunu nasıl çözeceğiz? Bunun çözümü internette bilgisayarın tüm donanımların özelliklerini gösteren iData Engineer 64 diye bir programdır. Bu programı arkadaşlar bilgisayarımıza indirelim. Evet. Buradan indiriyoruz. Biraz bekledikten sonra programı bilgisayarımıza indiriyoruz. Evet, şu an inmeye başladı. Arkadaşlar bu program hakkında kısaca da bir bilgi vereyim. Bu programı indirmemizin asıl amacı bilgisayarın içerisindeki bütün donanımların özelliklerini, marka, modellerinin hepsini bu program yardımıyla öğrenmeye çalışacağız. USB'mize bağlı yani flash belleğimizle bağlı. Biz bu programdan rapor almaya başladıktan hemen sonra flash bellekle ilgili olarak flash belleğin hangi marka model olduğunu burada göreceğiz. Program yüklenmeye devam ediyor.
Evet, program yüklendi. Evet, açalım buradan. Şu an bilgisayarın tanımasını yapıyor. Program geldi. Şimdi arkadaşlar burada bu programla beraber flash belleğimizin marka ve modelini öğrenmeye çalışacağız. Buradan rapor kısmına giriyorsunuz. Rapor kısmından sonra ileri, tüm sayfalar diyorsunuz. Tekrar ileri ve HTML dedikten sonra son diyorsunuz. Arkadaşlar şu an program çalışmaya başladı ve bu işlem biraz uzun sürüyor. Bunun sebebi ise bilgisayar içerisindeki anakart, sunucu, işletim sistemi, depolama sistemi ile ilgili hemen bilgisayara bağlı olan bütün fiziksel olarak donanımların bilgisini bize gösterecek ve bir rapor halinde bize sunacaktır. Bu program bittikten sonra flash belleğimizin hangi marka ve model olduğunu bu program bize biraz sonra verecektir. Arkadaşlar indirmiş olduğumuz program bize bir rapor hazırladı. Rapor şu an masa üstünde. Raporumuzu açalım ve bu rapor içerisinde depolama bölümünden flash belleğimizin marka ve modelini öğrenmeye çalışalım. Biraz geç açılıyor. Programı kapatabiliriz. Bekliyoruz. Tabi bu programın bu flash belleğin marka modelini öğrendikten sonra o marka modeline göre bir format programı indireceğiz. Dediğimiz gibi evet, burada bakınız depolama bölümünden bizim flash belleğin marka ve modeli Chips Bank Flash Disk USB şeklindedir. Bunu sağ tıklayıp kopyala dedikten sonra, bakınız kopyala dedikten sonra tekrar internette bununla ilgili format programı bulmaya çalışacağız. Ben daha önce bu elimdeki yani marka modeli belli olan belirlediğimiz USB'nin format programına ulaştım. Bakınız Chips Bank'ın USB Devru diye faiz Chips Bank dosyası, daha doğrusu USB'ye ait programın bulunduğu siteye ulaştım. Bakınız burada en son sürümü çıkmış. En son sürümü işte 1. ayın 3'ü 2019'da çıkan sürümü indiriyoruz bilgisayarımıza. İndirdikten sonra tabi ben daha önce indirmiştim. Buradan tekrar indirelim. Evet, programımız indi. Arkadaşlar bu şu andaki programımız, bunu klasöre de çıkartalım. Bu program bizim flash belleğimizin işte simgesi gelmeyen flash belleğimize format çekeceğimiz programdır. Evet, klasöre çıkardık. Şu an burada. Gördüğünüz gibi flash belleğimize ait programı bilgisayarımıza indirdik. Evet, programı çalıştırıyoruz. Bakınız programı çalıştırdıktan sonra şuraya bizim flash belleğimize ait bir simge geldi. Daha sonra arkadaşlar bu simge geldikten sonra şuradan All Start dedikten sonra flash belleğimize bu program format çekecek ve daha sonra da flash belleğimizi tekrar kullanmaya devam edeceğiz. Bu programı başlattıktan sonra flash belleğimizi tekrar bilgisayarımızdan çıkartıp yeniden taktığımızda ise flash belleğimizle ilgili olarak boş bir klasör önümüzde görünecektir.
Evet arkadaşlar, flash belleğimize format çekme işlemimiz bitti. Ve şu an tekrar flash belleğimizi bilgisayarımıza taktığımızda ise bakınız hemen flash belleği takar takmaz bir simge geldi. Bakınız bir simge geldi. Ve bilgisayarım simgesini tıkladıktan sonra da bakınız şuraya da bir simge geldi. Yani flash belleğimiz şu an artık kullanmaya hazır olduğunu bu simgeyle beraber görmekteyiz. Yani elinizde farklı model, marka USB bulunabilir. Ama yalnız mutlaka ve mutlaka elinizde bulunan USB yani flash belleğin marka ve modeline göre bir program bulup bu programla da flash belleğe format çektikten sonra tekrar kullanabilirsiniz.